pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naragsak nga inkay panagdengdengngeg. Kayatko laeng nga ipakaammo nga agmaymaysa laeng toy channel tayo. Daytoy laeng Jovie Almoite, awanen sabali pay. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy drama tayo. Ayna wow! Intarayda kano met ni kasinsinmo a Merlin idiay ospital, nena baket. Isu met ti pagsasaritaanda iti group chat mi nga agkakabagian itay. Apay kano? Ti damagko ket na-stroke kano. Asino ngayen ti aglako iti puestoda idiay palengke no kasta ti napasamak? Ay, dayta ti saantay nga ammo. Ay, ay, sayang daydiay. No saan a maasikaso dagiti annakna, ay, ipasublatda latta koman kaniak, a. Na, adda met ti puestota, baket. Wen a, ngem mayat no manayonan pay, lakay. Imbes a madanaganka ta adda iti ospital ti kasinsinmo, saan ta ti met puestona ti paginteresam. Wen a, ta no awan met laeng ti maayabanda nga agbantay, sayang laeng daydiay a puesto. Sika met gayam ti nagbantay ditoy puestoyo, Jomar, kaanakan. Wen, anti. Saan pay ngamin a nagimbag ni Nanang. Ket asino ngay ti nangbantay kenkuana? Ti kabsatko, anti. Ket ania ti planoyo iti puestoyo ditoy palengke? Ituloyyo kadi wenno ania? Wen, anti, ituloymi. Ta isu ti nagsaritaanmi nga agkakabsat. Ay, kunak a no saanyo nga ituloy. Ay, ket asino ngay ti agbantay no adda trabaho? Agbirbirokkami pay laeng, anti. Ay, kitaenyo a, ta narigat ti agbirok iti mapagpiaran nga agbantay. Wen ngarud, anti. Amangan no basta mangalakayo laeng dita, ket itaraydanto ti kuartayo, sayang met. Agyamanak iti concernyo, Anti Nena. Dikay madanagan, ta pilianmi a naimbag ti pangitalkanmi iti puestomi. Kumusta ti lakadmo, Abi, adingko? Nasayaat latta met, Manang Flora. Adda pay ti maysa nga interview. No makapasaak, ay, ket mabalinkon a ti mangrugi nga agtrabaho. Naimbagka pay, adda pagtrabahoam. Ala, uray sika met, Manang. Awanen a. Awanen? Agawiden ti anak ni Nana Saria, ket saanda kanon a kasapulan ti babaonen, ta isudan ti mangasikaso iti inada. Ay, pudno kadi ti bagbagam, Manang? Ay, nawaw. Iti panagkunam kadi ket agulbodak kenka? Ala, kasaritamto ngarud ni kasinsin Jomar a. Adda ngata ammona a pagtrabahoak. Nadakamatna kaniak nga agsapsapulda iti agbantay iti puestoda idiay palengke. Ammom met, saan pay a naimbagan ni nanangda. Naibaga ni Abi nga agsapsapulkayo kano iti mangbantay iti puestoyo, kasinsin. Wen, kasinsin. Awan kadi pay nabirokanyo? Awan pay ngarud, kasinsin. No awan pay, siakon a, kasinsin. Ne, siguradoka kadi, kasinsin? Wen a, mano ti sueldok iti maysa nga aldaw? Minimum latta a, kasinsin. Siak ngaruden, kasinsin. Kaano a mangrugiak? No maanusam ti masapa nga agriing, mabalinen a mangrugika inton bigat, kasinsin. Ay, wen a, kayatko dayta, kasinsin. Mapanta ngarud idiay palengke no bigat, ta isurok dagiti nasken nga aramidem, kasinsin. Wen, kasinsin, dagasennakto idiay balaymi a. Agyamanak la unay a, ta nagboluntarioka, kasinsin. Saanakon a marigatan nga agbirok. Ay, nawaw, siempre met a, kasinsin, kasapulak la unay ti trabaho ita. Panawankan ditoy, kasinsin, a. Sika metten ti makaammo iti puesto. Wen, kasinsin, di bali a ta insurom metten dagiti nasken nga aramidek. Wen gayam, ibatik daytoy a kuarta kenka. Ay, nawaw, para ania dayta a kuarta, kasinsin? Umay ni Manong Rocco ditoy puesto no madamdama. Itedmo kenkuana daytoy a kuarta, kasinsin. O sige, Dayta laeng kadi? Wen, no masapa a malpas ti trabahok inton malem, dumagasak ditoy puesto. Ngem no ag-overtime kami, inton bigaten ti agsapa a makaumayak, kasinsin. Okay, kasinsin. No saanak a makaumay, iyawidmo pay laeng ti koleksion, a. Mabalin met nga iturodko iti ayanyo, kasinsin. Saanen, kasinsin. Aramidem lattan ti imbagak no bilang man ta saanak a makaumay. Goryo, lakay, sika pay laeng ti aglako ditoy puestotayo, wen? Ay, nawaw, sadino ti papanam, baket? Mapanak man iti puesto da Jomar. Apay a mapanka iti ayanda? Ania't aramidem idiay, baket? Mapanko la kitaen no asino ti pinagbantayda ita. Adda trabaho ni Jomar ita ket. Masapul a maammuam. Ay, dita bangir met laeng ti puestoda. Ania ka la ketdin aya? Inton kuan, adda man maisawangmo dita. Agkalmaka laeng. Ta agan-annadak metten ita. Agawaam ngarud, a. Dika man mabayagan idiayen. Wen, agsubliakto met laeng a dagus. Mapanak la agsirib. Ta kitaek no adda naalada nga agbantay wenno awan pay. Amangan no saantayo nga ammo ket saanda man gayam a nanglukat. Sayang laeng ti baybayadanda nga abang. Good morning! Ne, dakayo met gayam dayta, Auntie Nena. Na, sika met gayam ti nangitalkanda iti puesto da Flora, kaanakan. Siak ngarud, Auntie. Ay, narigat met laeng ti agbantay iti puesto kay. Nangruna a no agsasaruno ti gumatang, Auntie. Makapatikaw no dadduma. Ay, ngem, ammom kadi ti ar-aramidem, a? Ammok ta insuro ni kasinsin Jomar, Auntie. Kitaem, a, ta amangan no sika ti mangipalugi itoy puestoda. Uray kaskasano ket ammok met ketdi ti ar-aramidek, Auntie. Awan pagdanaganyo, ta saanda a mabankrupt no siak ti adda ditoy. Ket nanglukatda kadi wenno? Wen, lakay. Asino ti nangitalkanda iti puestoda ngay? Adda met ni Flora idiay. Ah, ni Flora, kasinsin met laeng ni Jomar ti innalada. Masuronak iti daydiay a Flora. Ay, nawaw. Ania la unay ti pakasuronam? Wen a, ta immanugot ketdin nga isu ti agbantay. Kasapulanna met ti kuarta. Oh, dadaelenna ketdin ti plano. Ti planom a mangtagikua iti puesto ti kasinsinmo, kasta kadi? Ha? Di pay la ngamin nagsurrender dagita a tattao, ta sublatek ti puestoda. Ay, nawaw. Awan ti maaramidam no ituloy da Jomar ti narugian ti inada. Ita laeng manen a nakitaka a, kaanakan Jomar. Adu met ngamin ti pakakumikomak, Auntie. Ay, kumusta ngay ti sales yo? Okay laeng, Auntie. Adda latta met maur-urnong. Amangan met no saan nga ammo ni Flora a kasinsinmo ti ar-aramidenna. Iti las uddinnem a bulan a panagtrabahona, ket awan met ti dakes a nakitak kenkuana, Auntie. Ha? Amangan no pammarangna laeng dagita. No siak ti sika, mangikabitak a iti CCTV iti puestok. Iti kasta, ammok no ania ti mapaspasamak idiay no awanak. Adda metten, Auntie. Idi pay nga adda ti CCTV idiay. Ah? Ay, kunak no awan pay laeng. Adda. Isu nga uray kanayon nga awanak idiay, Auntie, ammok latta a mapagpiaran ni kasinsin Flora. Ay, adda kenka dayta, a? Kasano adda kayatyo a sawen, Auntie? Awan met ketdi. Ala, ala, agpatuloyakon. Ta adda pay napateg a pagnak, kaanakan. Okay, Auntie. Agan-annadkayo. Ay, umayak man makitugtugaw ditoy puesto ni kaanakan Jomar. Ania ti masapulyo aya, Auntie? Ay, awan met ketdi. Kayatko laeng ti agistambay ditoy. Ah, sige laeng, Auntie. Agtugawkayo a. Naimbag man ta saanka a maum-uma ditoy, Flora. Saan met, Auntie. No siak la a maysa, Nasaysayaat no pumanawka ditoyen. Ay, nawaw. Ania't kayatyo a sawen, anti? Ay, panawam toy puesto a bambantayam. Agsapulka laengen iti sabali a pagtrabahuam. Ne, saan a mabalin ti kasta, anti. Apay, dika mabuteng aya? Ania koma ti pagbutngak, anti? Nga wen a. Ta amangan no inton madamdama ket sika ti mabaliktan. Amangan no sikanto met laeng ti madaksan. Saankayo a maawatan, anti. Apay koma a madaksanak ket awan met dakes nga ar-aramidek. Sige a, adda kenka no saanka a makarigna. Basta siak, imbagakon ti kayatko nga ibaga kenka tapno matulonganka. Apay a kasdiay ti naibaga ni Anti Nena kaniak? Ania ti imbagana kenka, Manang Flora? No saanko kano a kayat ti mabaliktad ken madaksan ket pumanawak kano. Saanko kanon nga asikasuen ti puesto da kasinsin Jomar. Ay, nawaw! Apay kano met? Dayta ngarud ti saanko a maawatan, adingko. Awan met ammok a dakes nga inaramidko. Amangan met no umap-apal laeng ni Anti. Wenno saan, amangan no ibirbirokna manen ti saantayo a pagkikinnaawatan nga agkakabagian. Kasaritakto man ni kasinsin Jomar? Ay, wen insan, ibagam kenkuana ti imbaga ni Anti Nena kenka. Tapno ammona met a. Maysa met ngamin a sugsog daydiay nga Anti Nena. Nanglukat kadi da kaanakan Jomar, lakay? Wen met, baket. Asino ngay ti adda idiay? Sino koma pay? Ni kaanakan Flora latta. Ay, nawaw. Saan pay gayam a pimmanaw daydiay a babai? Ania't kunam? Ay, adda aya met. Pimmanaw kunkunam met. Ti kayatko a sawen, ket saan pay gayam a pimmanaw ni Flora. Isu latta gayam ti mangas-asikaso iti puesto da Marlene. Apay koma a pumanaw, ket nadamagko a mayat ti tulaganda ken Jomar a kasinsinna. Wenno, sinugsogam man ngaminen ni Flora, isu a namnamaem a pumanaw. Daytoy ti naurnong a koleksion ita nga aldaw? Wen, kasinsin. Ay, nawaw. Medyo dakkel met a. Wen a, ta adu met customer ita, kasinsin. No kasta kanayon ket mayat koma. Bareng kasta manen ti maurnong a sales no bigat. Ay, wen gayam, awan kadi nadakdakamat ni Anti Nena kenka, kasinsin? Kas koma iti ania, kasinsin? No adda ti indandanonna kenka a maipapan kaniak. Awan met malagipko, kasinsin. Apay ngarud a kasdiay ti panagsasaona kaniak ngay? Ania ti imbagana kenka aya? Pumanawak kano no saanko a kayat ti madaksan. Ania? Diak maawatan no apay a pappapanawennak. No apay a kayatna nga agsapulak iti sabali a pagtrabahuak. Kimmaro man siguro ti kinnamanagapalna, isu a kasta, kasinsin. No adda ibaga ni Anti Nena kenka, dimo latta ikaskaso. Sugsog daydiay nga antitayo. Mahilig nga agaramid iti pagaapaantayo. Anti Nena, naimbag laengen ta naranaankayo ditoy balayyo. Ania ti masapulmo, kaanakan? Apay a butbutngenyo ni kasinsin Flora, anti? Ay, nawaw. Siak, butbutngek ni Flora? Wen kano met, anti. Imbagayo kano a pumanaw iti puesto a bambantayanna no dina kayat ti madaksan. Na, na, na. Awan met imbagbagak a kasta, kaanakan. Isu met ti indanonna kaniak. Ta uray isu, ket masdaaw no apay a kasdiay ti ibagbagayo. Ay, no siak, nadalus ti konsensiak, kaanakan. Awan dakes nga insawsawangko. Naglaingka metten nga agulbod. Ay, no saanka a kasarsarita, dika sumanao dita, Goryo. Nangngegko ti nagsaritaanyo ken ni Jomar itay. Ket ammok lattan nga agul-ulbodka kenkuana. No ibagak ti pudno kenkuana, awan a. Amangan no agsubangkami laeng. Apay ngamin nga agar-aramidka iti pagaapaanyo nga agkakabagian? Ay! Saan man a kumkomporme ti salsaludsodem dita, sika, Goryo. Adu ti pampanunotek! Naynayonam pay laeng met. Kasanon no saan nga agkinnaawatan ti dua ket agapada gapu iti aramidmo a kasta? Nalpasen ti trabahom, kasinsin? Wen, kasinsin, nalpasen a. Isu met la gayam a nga nasapaka nga immay ditoy puestoyo. Wen? Ay, wen gayam. Nakasaritak ni Auntie Nena. Ket aglibak pay laeng ngamin. Awan kano imbagbagana a kas iti naibagam kaniak. Apay nga ilibakna manen? Ipabuyam man laengen ti CCTV kenkuana. Amangan no aramidek dayta, ket mapabainan met unay, kasinsin. Diak man kayat ti kasta nga ugali ni Auntie. No ania met ngata ti maganabna iti kasta nga ar-aramidenna. Kayatna la ketdi a sublaten ti puesto. Isu a sugsugannaka metten. Interesado aya? Wen, isu ti indanonda kaniak. Is-istoriaenna kano iti sabali a tao a no mai-give up ti puesto ket sublatennanto kano. Isu met la gayam a. Ti kayatna, pumanawak ditoy. Ngem dina namnamaen a mapasamak dayta, kasinsin. Ta saanko nga i-give up ti puestomi ditoy palengke. Ituloyko ti narugian ni Nanang. Jomar, kaanakan, nakitam tay tricycle a ginatang da Flora? Apay ti tricycle, Dante? Ay, nawaw. Saanka kadi a masdaaw no nangalaanda iti kuarta nga inggatangda? Saan, Auntie. Apay kadi? Nay, amangan met no kinupitna iti puestoyo. Unayen, Auntie. Apay a kastakayo? Dakkel la unay ti panagtalekmo iti daydiay a kasinsinmo. Wen a ta mapagtalkan met, Auntie. Dika mabuteng no daytanto ti pakabangkrapan ti negosioyo. Diyo man perdien ni kasinsin Flora kaniak, Auntie. Saankay nga agar-aramid iti istoria, ta ammok ti nagtaudan ti kuarta nga inggatangda iti daydiay a tricycle. Ania? Uray mamin-ano pay a sugsugannakami, Auntie, saankay nga agballigi. Isu nga agsardengkayo, ta sayang laeng ti bannogyo. Ania nga ita? Nakangngegka ketdin iti kaanakam. Ket naragsakkan? Saan met ketdi. Ngem bilibak la unay iti daydiay a kaanakam. Apay koma nga agbilibka kenkuana? Oho, wen a. Ta iti kasdiay nga edadna ket nanakem. Saan a kas iti dadduma dita. Naa! Siak kadi ti patpatamaam, a, Guryaw? Adda kenka a no napasagidanka manen. Ay na, Guryaw! Saan a siak ti pagpungpungtotam no dimo kayat a pagtalawenka! No pagtalawennak, mapanak iti ayan ti anakta. Sika met laeng ti agparikut no awanen maibaonmo. Ania? Aklonem ngamin a nagbiddutka. Adda punto ti kaanakam. Saan a nasayaat a sika pay laeng a bakbaketan ti agaramid iti rason tapno agaapa dagiti kabagiam. Ay, nawaw! Agbalinka a pagwadan iti padam a tao. Agannadka iti sao ken aramidmo. Liklikam ti aniaman nga aramid a mangitunda iti riri. Iti kasta, saan a maperdi ti nasayaat a linnangenyo nga agkakabagian. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Isagsagut kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.